साऊथ गोवाची जी कामां ऑनगोईंग आसा तेजेर हांव रिव्यू मिटींग घेता. तेतूंत भितर कोणी आमदार आयलो जाल्यार तेजी कामां हांव फुडें व्हरता. सिवरेज खंय लिकेज आसली, खंय ओवरफ्लो जाताले, वॉटर सप्लाय खंय तरी 2-3 कडेन सप्लाय जायना आसलें, तें रिव्यू मिटींग घेतली. हें जावपाकच जाय. सिवरेज ओवरफ्लो जावपाक जायना, लोकांक त्रास जाता. ती नॉर्थ मेन जी आता 600 मीटर फेल जाल्ली आसा, जे काम केल्लें ते फेल जालां. हय ते आतां परत केन्ना जातलें आनी कितलो टायम लागतलो? ते सध्या हांव सांगूंक शकना. सध्या म्हणजे फाटली जी कामां आसात, जी दुरुस्ती खंय खंय करपाक आसलें, खंय खंय रस्ते फोडटात ते प्रमाणेच आमी रिव्यू मिटींग घेतली. 2020 कंप्लीट जावपाचें आशिल्लें. ते जातलें जें कितें पळय आमी ऑर्डर दिता आसतना मात 600 मीटर पायपलायन फेल जाली. फेल जालें. पळयलें आमी ते सायडीन वचून पळयलां. सो आतां कितलो तेंप लागतलो? जातलें. आतां हांव सांगूंक शकना. हांव सांगत जाल्यार म्हाजेर प्रॉब्लेम म्हटल्यार प्रॉब्लेम कितें आसा ते मातसो विशय आसुल्लो ना न्ही, तो हांव तुका आफ्टर कोर्ट ह्या विशयाचेर तुका हांव सविस्तर म्हायती दिता. in the sewerage system. आतां फेलियर जाल्या पयल्या ना न्ही, खूब कडेन जाल्या, मडगांव जाल्या, फातोर्डा जालो, नावेली जालो, तो चालू आसा. Why is there nobody monitoring the work, ongoing work? आतां कशें आसा, आतां तुका हेजेर हांव कांयच स्पश्टीकरण दिवंक शकना. फुडें कितें करता तेजें हांव कांय सांगूंक शकना सद्या. आमगे पण काम फेल जालें तुमची एक्शन जातली काय ना? 100% एक्शन जातली. तोच कॉन्ट्रॅक्टर काम करतलो हें आमचें सामकें चुकलेलो मातसो. तो आमी करेक्शनाक करपाचें सगळें आमी पळयलां, आमी करतले. वरदन पण डिपार्टमेंटाचे पैसे थ्रू कॉन्ट्रॅक्टर्स हे करतात. तोच कॉन्ट्रॅक्टर करता काम, दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर न्ही. What I feel now is that in Salsette, there is certainly no representation to Salsette, and there is no interest being taken by the government with regard to major projects when it comes to Salsette. North Main Trunk Pipeline is a major project, and if it fails, or if it was not to start, it would have led to a major health, huge disaster. So I think the follow-up does not happen on this project, which when I was a minister, I would do it personally. Second, I used to be myself present to in every week twice in the collector's office to ascertain the status of this project, which has suddenly gone off the radar now. So everybody is cool about it. For example, in my constituency, 100 meters from my house, a project which I have initiated has failed, and I myself don't know about it. I have come to know of it today. फेल्ड म्हणत ते इट्स अ मेजर फेलियर न्ही. अरे खोणपाक ताणें 6 म्हयने काडल्या. तुमी सगळ्यांक खबर आहा रस्तो बंद नाशिल्लो, सायडीन रस्तो फोडून बंद केल्लो. इनकन्विनियन्स कितले जाले रे, आनी तितले जावन ते फेल जाता. दे आर सेइंग फर्स्ट टायम HDD pipeline has failed in the state because the sinkage झाली. Is there any levels scientific reason? Scientific sinkage is, see, whenever you dig and you put something inside, possibility of settlement post monsoon happens. So sinkage जाता. Level जर उरले ना जाल्यार then there is no flow. That means the project fails. So they have to now do excavation, physical excavation. So now it will mean more hardship. That means the main road from Margaon to Panjim, through Nuve, will have to be again half closed. It's huge inconvenience. Second, the connection between presentation to Dawande. All the pipeline is in the middle of the road. So you will have to take a new road through the field and connecting it. Minister is, he is also new to it. He is finding it out for the first time. So his officers are old. They have been working here in the past. Velip म्हणून जो ताजे बरोबर आसा. So he has worked in the sewerage. His connectivity which Fatorda has achieved, large extent is because of cooperation of this Velip. So he has been very cooperative to us.